Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt de is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Deispoeken. By Pier thús hinget de wask oan 'e line. Underklean, lekkens en slopen, alles wapperet yn 'e wyn. Pier en Marieke sitte oan de iene kant fan de line, achter de wite lekkens. En Pier syn lytse suske Lies sit yn de buggy oan de oare kant. Alle kearen as de lekkens omheech waaie, sjogge se elkoar sitten. Lytse Lies kraait it út, sa moat se der om laitsje. Pier en Marieke ha in protte wille om Lies. Se boartsje kiekeboe mei de lekkens en de wyn. Jonges, eh, ik moat efkes nei de grienteboer. Ik bin hjir dadelijk wer. Eh, jim sitte no sa moai, kin jim efkes op Lies passe? We dogge kiekeboe. Dat fynt se leuk. Ja, ik sjoch it. Boartsje mar wat mei har. Dan gean ik gau efkes om boadskippen, goed? Oant aanst. Ja, wy passe wol op Lies. Doei. Mar mem is noch mar kwalik de hoek om of Lies begjint te gûlen. Se hat gjin nocht mear om kiekeboe boartsjen. Pier hellet in ûnderbroek fan de line en lûkt him oer de holle. Kiekeboe, kiekeboe. Hey, Lies, sjen. Hey, boe, doe, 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 doe. Boe. Dat helpt. Lies is wer stil en gichelet al gau om Pier syn frjemde meneuvels. We kin wol efkes spoekje. Spoekje? Hoe woest dat dwaan? Mei de lekkens. Goai de lekken oer de holle en dan binne we spoeken. Mar je mem hat se krekt útwasken. Dit binne skjinne lekkens. Se wurde echt net smarich as we se eefkes oer de holle dogge hjir. Mar wat was dan? Minsken skrik litte. Minsken binne oerdei echt net bang foar spoeken. Spoeken bestean allinnich nachts. Wy binne deispoeken. Dat is no krekt de grap. Dêr sil se fan opsjen. Wa? No, eh, je mem miskien. Komme wy as spoek binnen, se sjen hoe se skrikt. En Lies dan? Soe Lies net bang wurde? Lies docht mei. We lûke sa'n grutte wite ûnderbroek fan ús heit oer har hinne en dan is sy in jong spoekje. Ah, jonge spoekjes bestean net. Jawis wol. Spoeken wurde ek geboren. Dus der binne ek jonge spoeken. En dy sitte ek yn 'e buggy? Nee, dy sitte yn in spoogie. Sa hjit dat by spoeken. Ik wit net of je mem it wol sa leuk fynt. We kinne it har no net freegje. Hie se mar net fuortgean moatten. Hjir, pak oan. Ien foar dy en ien foar my. En dizze is foar dy, Lies. Set him mar op 'e holle. Gelokkich is it in ûnderbroek fan jim heit en net fan dy. Ha, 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 lollich hear. Doch dan dyn lekken dan mar om. Eefkes letter sette twa spoeken mei in jong spoekje yn in spoogie de dyk oer nei it hûs fan Marieke. Marieke har mem is yn de keuken oan it wurk. Se sjocht earst ferheard op as der samar in pear spoeken by har binnenstappe. Mar dan moat se ôfgryslik laitsje. Mem, doch net sa stom. Spylje no eefkes mei. Do bist bang foar spoeken. Oh, oh ja, sorry. Oeh, in spoek. En noch ien. En. Mem, wêrom moatst no sa laitsje? Oh, dat lytse spoekje yn dy ûnderbroek. Oh, jonges. Oh, ik ha der pine yn it liif fan. Ik moat even sitte. Ja. Wat lieten jim my skrikke. Hè. No, ik miende oars dat spoeken allinnich mar nachts omspoeken. Wy, wy, wy be, be, binne de deispoeken. Ja. Zo, de deispoeken hie ik tocht. En, eh, no, Wolle de deispoeken ek wat lekkers? Oh nee, oh nee, sorry. Spoeken ite net fansels. Hè, noch wat stom fan my. Spoeken kinne ommers hielendal net ite. Eh, deispoeken wol. No, no, dat treft. Want ik ha hjir noch in pear slagroomsoeskes stean. Sjoch, dy lykje my oars wol geskikt foar deispoeken, want se binne hiel licht. Oh, dat lytse spoekje. Oh, ik moat der wer om gnize. Ik kin net om dat. Oh, jonges. As Pier jûns op bêd leit, komt syn mem noch eefkes by him sitten. Leist lekker, jonge. Ja, it rûkt lekker fris. Ja, mar dat kloppet. Ik ha dyn bêd hjoed ferskjinne. Hast wer frisse lekkers en se ha de hiele dei oan de line hongen. Lekker útwaaid. Se rûke nei bûten. Ja, en it aparte is, se rûke ek in lyts bytsje nei slagroomsoeskes. Mar dat fynst net sa slim, tink? Oh nee hear. No ja, as der mar gjin spoeken op ôfkomme fannacht. Wêr op ôf? No ja, op dy geur fan slagroomsoeskes. Sjoch, ik hearde fan buorfrou dat dy spoeken hiel graach sokke soeskes meie. Dus wês mar op dyn hoede, jong. No, mar lekker koese, hè? Oant moarn. Ja.